si beve kule vo in ni chu Vawksa rep le Bekang Siamdan kalau entir dona Vawksa rep le Bekang hi a in hme lu tuka lo try ve nge ngei ula ti chuan in lo siam be du dona ni chuan in ka video hi uluk takin a to thleng min lo en sakula Colombia wang ti chuan in kan mamo turte Vawksa kezi khat ka mang dona ti chuan so thing hi ka ding dip to sania thir fian te thum ka mang dona purun bar thum khat ka manga purun bar hi ti chuan marcha hi chu eng ang marcha po khain bu thak dana zir khana ni meya raja mirchi ka mang king chili kan ti khania ti chuan Bekang hi aro ka mana wang khanin uluk taka kasil nuwa ka boila minute thum bel ka boila ti chuanin Bekang so thing purun var le marcha te kha mixer grinder a khan ka hair dip fek dona ni a hair dip na hi a omrem chang lawa ni chuanin marcha rot na amo sum le suk ka tiang po khanin a deng dip thei thawa ti chuanin kan mamo tur ber chu kan ti khanin kan siam zo to kan hair dip zo to a bela tui kan chuanga kan Vawksa chum na tur khati khanin tui hi no ni le chan be ka manga chi kan thlak bukanga chi kan chum lai khan kan Vawksa min ma theinan khanin chi hi thir fian te chan be ka manga chi kha chu mani du dan to ka al khani me thir fian te khatte po al to lek du tan chana man theya ti chuanin tui lo so bor nuwa khanin kan Bekang le so thing purun var le marcha te kha a paste kan siam to kha adia koi kan siam kha kan telanga ti khanin hemi hi uluk takin kan chok do char charang khamin nuwa khanin minute somli panga mo minute som nga vel kha kan chang do char charanga Vawksa kha ti min thatangai don sia kami wang khanin kan chang do char charanga atui kang vela le a Vawksa kha a min le min lo kan chen no khan off thei me a gravy turania atui kha akang do hlekanga Vawksa tui hi a cha do turtina ni chu tikhan tui do be ka hei a video kan huang hianin tikhanin kan Vawksa chu a min to a tikhanin kan chop thei to a e thei turin a ti moi nan dania mo thlai chi shing chi ka tel thea hei hi cho chi trak khan ka ti moi vela ka channel hi try ti chuanin lo subscribe sakula ka video lo clear sakawangin ka Lawm